no ripiti, no suka, sukanzala, labas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mama gezilete shak, upu gezilete shak, amafara gote shak. Mama gezilete shak. Bese ngibona kungcono ukuthi nginikeze abantwana bedle isitshwala then wena bese ngiyenzela idini. Abantwana asifuna ukuthi uphakulela lo. Kanti kumele ngimenzeni, kumele ngimthini? Angeke phela ngiphakele uyi1 ngisho uyi1 abantwana bedlala bonke. Badilalela ngabuthi umntwana wahamba ayahambe ngiwo manje. Bathi ngizomxosha njani umntwana, ngizomxosha njani umntwana ngimtshele khona la. Ngingaxosha kanjani umntwana? Uyatshela umntwana ahambe ngiwo bazadlala kusasa. Sofanele ukuthi wena sofanele ukuthi mina ngifida nabantwana bakamakhelwane. Awumfidi umntwana uthiwo kanamhlanje kuphela ukuthi asale njalo. Mina ngifuna ukuthi ngihlale nginama problems. Ukudla asomela ngidla ukudla kwami mina. Ngicela ungifakele ipapa la. Ngifakele ipapa. Abantwana bese ngenze njani lapho? Plaza ubuzophuza iti udle nesinkwa nje. Angeke kulunga ukukhumbule futhi umuntu akasisi wakho ubuyile lapha azange balethe ukudla. Anti usisi wakho ufika wathi umntwana lapha. Umuntu nxa elethe umntwana lapha akalethe lokudla manje. So mina sofanele ngihambe mfitana labantu bonke. Bathi kufida nje ukushiyela umntwana kawana kuphela. Lalela manka uyala. Lalela kuyala. Umntwana uyamtshela ukuthi akahambe ngibazadlala kusasa. Uzodlala kusasa lo mngane wakho kusasa anti. Uphinde ubuye kusasa lizodlala umngane wakho usafuna ukuthi ageze. Uzwile? Ubona umama ubuye kusasa lizodlala anti. Good girl hamba. Hawu. Good. Kodwa sure. Akula ukuthi kodwa sure akumelanga ukuthi wenze izinto ezinje. Yabo. Benjiyani uMandlovu abangikhulumisa but ufuna ukuthi ngifida lo mntana lapha. Mina bengalibona icala lokudla ukuthi umntwana lo mayezodlala uzothatha ukudla okuningi. Uqalisisi wakho lethu umntwana lapha alintshela. Lithi liyandelela lini. Ulethe umntwana akachiya ngemali yokudla. Fanele ufidwe mina. So mele ukuthi mina ngingadli ipapa lapha unikeze umntakandlovu lo mntakasisho. Into oyenza umbisele emuva, ngifuna ukubisela emuva mina. Phakulula ukudla lokho kahle ngendlela eright. Awusoze umbisele ukuthi uthiwa ufuna ukungincithi ukudla emzini wami. Bathi bengingakuncithi bengikubonisa nje kuphela ukuthi uzokwenzela iti abantwana bazodla. Bazadlala kusasa ngicela ungifakele ukudla. Mina ngifuna ukudluphana la. Ngicela ukuthi ulalele wenze into engiyifunayo. Izolo futhi ubukakabara lapha uwomisa ikhanda ufuna ukuthi ngifide umaphosa. Angisebenza ngisumuntu welfare mina ngisebenza ukufida abantu. Kodwa uzotshona ucomplainela ukudla ukusa kwamalanga until wena kuphela. Asoze ngikwazi khona ngokwakho. Ngicela uyeka amabhodo ngizokudishela. Yey ngicela ungifakele ukudla eka amabhodo hlala khona lapha. Fakele ukudla. Mina ngazi ukuthi wayunjazi. Kanti ufuna ngibe. Umntwana uthi ukuthi uzodlala nomunye umntwana. Hayi. So uyakomplainela ukudla. Bazadlala kusasa. Ukusa kwamalanga abantu mabefika lana uyachingela ukudla. Bekufanele ukuthi before umntwana lo wena uphakulule umntwana lo kahamba ayengibo. Ayekudla ngibo. Khathi imengcini intandana. Sokufakela ukudla kufuna. Ngifakela ukudla. Ngifuna ukudla phela. Kumele ukuthi everyday ngihlale ngibanga umsindo ngendaba yokudla. Ngoba uyisizi kanti mina ngisange ngathi ukhulumela ukudla phela. Kuze umntwana lo ungana mbona ukuthi engaqeda ukudla konke lokho. Hayi khona lo. Akumelanga ukuthi lalela akumelanga ngamphanjanisele mina ifood system yami ngomuntu. Ukuthi abantwana baka uMandlovu enjena abangikhulumisa kodwa phezulu ufuna ngifida abantu bakho. Anzange ngathi ngifuna ukufida umntana wakhe mina. Anzange. Usisi wakho kumanje ufikile izolo la wacomplain wathi ngifaka ukudla okuningi. Namhla umntwana nangu ngiyakubuza ngikufakele isitshwala ongunike ngikwenzela iti. Switchinga futhi usuxotsha umntwana ufunani kanti. Usisi wakho uchiya umntwana uchiyeni. Ufuqela umntwana enje. So usisi wami bekumele ukuthi ezochiya umntwana wakhe la athenge ukuthi uthi udlala umntwana wakhe. Udlala. Ngicela ngingambisele emuva nacela. Ngifuna ukusebenzela abantu. Mina ngifakela ukudla ngifuna ukudla mina. Sofanele ukuthi ngihlale ngile lama problems always. Fakela ukudla ngidle. Mina ngifuna ukuhluphana lapha. Wawubona ngathi kuyasinda komendo wakho. Venu muzi wakiwa abantu besona nje.